Ad d-nawi kan isallen, kra isallen i d-yeffɣen di tɣamsa, ladɣa aɣmis Compétition, d acu i d-yewwi ass-akini, akka tettwalim, dakini, à la une, à la une, ha-t-an d acu i d-yewwi uɣmis Compétition n wass-akini. Donc, yewwi-d ɣef Berkane, Berkane i tebɣa yiwet terbaɛt ad tawi, tarbaɛt akini qqaren-as Mxackala, Mxackala, neɣ Warǧam, Warǧam i yebɣan ad tawi. 500 000 euros i tefka ɣef uqerruy-is bac ad tawi. Voilà. Donc, ɛla ḥsab akka t-id-wwin deg uɣmis Compétition n wass-akini, nnan-ak belli tebɣa terbaɛt akini ad tawi. Donc, niqal le club russe iwumi qqaren Mxackala i yebɣan ad tawi. Tikkelt akini d tarbaɛt n la Belgique, iwumi qqaren SV Zulte Waregem, Waregem. Donc, tefka-yas 500 000 euros bac ad iruḥ ad yurar ɣur-sen. Meɛna Zimbabwe akked imḍebbren n la JSK ur bɣan ara ad as-serrḥen, xas zemren ad d-rebḥen idrimen yis. Meɛna Zimbabwe nnan-ak, ak qqaren, il a mis son veto bac ur yettruḥ ara. Donc, Berkane ad yeqqim. Voilà. Ma d wiyiḍ heddren, akka d-wwin akini belli tarbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab Compétition, nekkini, xaṭer tura la presse akken teẓram, s le conditionnel i xeddmen. Zik ama yeffeɣ-d yisem ujewwir, dayen trekruti-t-id terbaɛt, i k-id-neqqar les journalistes. Ur nezmir ara ad d-nesnulfu, ad s-flan contactin-t, ad t-id-awin, umbeɛd netta ur contactin walu, yebɣa ad yessali kan di les enchères-ines, aṭas n wid yettkellixen akkagi, u llan des journalistes, bien sûr, ileɛben le jeu-akini. Bon, ɛla kulli ḥal, ḥemmlen bac ad ssalin cwiya deg winat, ad ssalin i la vente-nsen, mais ama d lebɣi, ur d-yetteffeɣ ara yisem n les joueurs, arma dayen tewwi-t-id terbaɛt, neɣ ad tili une source officielle ad tt-id-tini. Par exemple, ad iruḥ Weld Ɛli Lhadi, ad d-idéclarer belli ad s-yini tel joueur, nebɣa ad t-id-nawi, nkuntakti-t, nefka-yas aya d waya, tura ma yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ, ulac. Voilà, malheureusement, tura akka i tleḥḥu. Donc, ha-t-an la revue de presse n wass-agi. Dɣa ma ad tt-id-walim, le journal Compétition, d acu i d-yewwi ass-agi. À la une. Donc, à la une i d-yewwi. Tura, le point sur le mercato i d-yessufeɣ uɣmis Compétition, d lɛali-t, yiwen yezmer ad iwali, yeɛni, ɛla ḥsab dima uɣmis akini, yeqqar belli Wassa, tama, wwin-t-id di l'Olympique Aqbu. Wwin-d diɣen amyurar umi qqaren Beldin di Nîmes, ur nessin ara, ur yettwassen ara. Wassa, plus ou moins, yettwassen deg l'Olympique Uqbu. Tirebbuyaɛ nniḍen i d-yewwin, CRB tewwi-d sin les joueurs, Sṭif tewwi-d tlata les joueurs, Temmim tewwi-d tlata les joueurs, l'Olympique Uqbu i iserrḥen yiwen ujewwir, tewwi-d, acḥal i d-tewwi, Ben Crifa, donc, t-id-rren di Ṭanǧa, voilà, donc ad d-yuɣal ɣer l'Olympique Uqbu. Hitala, ad d-uɣalen wiyaḍ, tlata nniḍen, bla ma udareɣ-ten-id, voilà. Donc, l'Olympique Uqbu, xemsa les joueurs i d-recruté déjà, l'Olympique Uqbu. Ma Lmuludya Wehran trekruti-d sin les joueurs, Xancla trekruti-d yiwen joueur. Voilà. Donc, voilà d acu ara wen-d-iniɣ ɣef presse, surtout aɣmis n compétition d-yettawin isallen lɛali, ɛla kulli ḥal. Un journal sportif, surtout la Nationale, la Nationale 2, yettabaɛ mliḥ uɣmis-agi n compétition. Wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, s ttṣawrat n temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt, ar tufat.